dóla, ítara yó, yani maijjé yó marer ó beci, yani giyan mazé. Te ARSA ttu de hono cókti homi nai. Mor ekkán sual eriya. ARSA ttu de hono cókti homi nai. Te ARSA ye de asé, iín engorí ARSU olare, ARSU ola hono, ARSA r edún manúic ó nai, no ARSA r edún hátiyar asé, no de asé ARSA r endilla himmot asé, no ARSA zeddúr hókot, ARSU eddúr hókot asé. ARSU r mazé Allar modot de asé, sera nai, yó no táibo de yián añárattú ebbare Kuran zendilla hók de yián ekin, yián ó endilla ekin añárattú. ARSU r uore Allar modot de asé, sera nai, yó no táibo de. Kiyá ítara nicár tablet or bebsa gorer de, ítara Mog bagir hemayet gorer de, ítara nizor fet boráibolla lak lak foicá ókkol de asé átot aníbolla, ítara Arkan azaito óito no der de no ni, Arkanor ham solto no der de no ni. Tóile Kuranor mazé edún ayat, ziínor mazé الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا لهم عذاب أليم. Endilla الذين يصدون، الذين يصدون، الذين يصدون. Nuañçe fán Kuranor mazé ayat ókkol asé. Tóile endilla tará bála hamottu rukedde manúic iínor uore, iínore zodi se action loito saádde óile, Allaye oboicco sáñt dibo. Ziín refugee camp or mazé ódede ARSU ye manúic ókkol diyé, un óite loi zedún zaga zaga e jihador rastare rukedde ham ókkol gorer, iínor befare honókkan plan kiyá no gorer? Yián ar sual. Iínor befare zendilla plan óit fare, zendilla ARSA r fuain ókkol Bangladecor ziyólot golai giyé, unore golai dibolla ki gora forer? Plan iín lager. Oinno oinno zete kisim óit fare eriya, ekkán hoilam de, oinno kisim zete kisim óit fare, e ARSU ibáttu de asé koumore nejat dibolla, beggín gorí za foribo añár buzar mazé. Bot salaiyóre zodi ARSU r sur ókkol zodi se ARSA r fuain dóribolla duñri ai faijje de, ARSA r bot hoçé, ARSA r bot kela nai, ítara kela duñri zaiyóre de asé, uitarare, uitarar bot no, yián duwai di, dufai di no fare. ARSU r gun aiccé de endilla, aiyé de iínoré dufai di no fare. Te yián ekkán sual. Acá gorí Lo te foitto diyan kafi sóiyi. ARSU olaye zeéngorí hókumotore, hókumotor sóijja ókkol, hókumotor zimmadar ókkol lói miliyóre foicá hóro di rasta banaiyóre Bangladec gura ítarar bicco rut banai fán banai félaiye. Tóile ítara tobe but loiyóre Bangladecor hañsa bái ai, ebbe, Bangladecor hañsa bái ai fore Borma ítara none giya yó, Mog bagi ítara none, te ítarattú but loi aite, but yián itte hono ki muckil asé né? Te ítarattú iín asé né, but ziyán ARSA dekíle but yiánor totta zoloyuddo kúliyóre doriyar mazé mara dibo de none, Nomrudor giya hon hobon, Nomrudor sompotti tó hon Balucor bútore uddá tuñí faiba. Toi dusra, aijjó to ARSA ye rasta yián banai no fare. Ekkán hotá óilde ARSA ye to rasta yián banai no fare, but loi keéngori aibo. Dusra nombor, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ahéri hayatot uddá, Abdullah ibn Ubay, roisul munafek, ítare Umar rodiyallahu taala anhu homotta haçibolla, maribolla, goddana loibolla uçí zargói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor homotta ki goijjé? Aroz goijjé, ítare kotol gorí felibolla. Ki íte hoto kisimor zaheri baheri ducmoni goittó de. Rosul sallallahu alaihi wasallam yiánor juab ki diyé? Maincé hoibo, Muhammode nizor ashábore kotol gorer hoibo. Eén hoiyóre ki no goijjé, ítar hayator mazé ítare kotol no gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattú giyé. Toi hatta ke Rosul sallallahu alaihi wasallame, ítar Umar rodiyallahu taala anhu hoiyé janaza no foitto hoilde uddá, Rosul sallallahu alaihi wasallame ítalla janaza foijjé, Umar rodiyallahu taala anhur rai mutabek Allaye Kuran nazil goijjé. Ín hodin hekmot eri. Toi yó ARSA ye no gorer de uddá bekkúne ARSA ye kotol gorer hoór. Toi ehón ARSA ye zodi dóri dóri ek tómma zodi marer dór óile, fadde íba marer dór óile, toi ARSA ye nizor sáhebore kotol goijjé no hoibó né? Bekkín ítara gorí ARSA r fiçor uore tuli der, ARSA ye goille ki goríbo fán lager? Hí ekkán hotá. Dusára ARSA ttu, ARSA ye aijó ki, ARSA aijó honó ekkán, yáni Allar tuakkul óiyore decór bútore góliyore gorédde yían sobse yían óilde zahiri bahiri bekkúnor nozoror mazé bála, ham bála, bekkín gom. Walakin eçé ARSA r fuain hoddúr ziyolot, eçé kemor mazé ezzonó aái no farer. Endilla zodi marer dór óile ARSA r gún tuai tuai age zeénlla maijjé hénlla mari no félaibo né? ARSA ye ítara ekula aiyóre endilla dóri zahéran Bangladecólla aiyó no farer. Ar uggúa manúic maille kemottu uggúa adi manúic mari félaile to ARSA ttu fet furer. Toi ARSA ttu ki fet furer né? Uggúa musolman bái mori zargói en hoi. Toi ARSA ye zodi ezzon dóri marer dór óile ítara tuai tuaiyóre honó fuaye zodi ARSA goijjé óile ítara zatot mari félaibo. Dor yían beci no né? Ar noóile ki ARSA ye yían hoito, musolmanore decór bútore maredde eçé, decór mazé edduggún musolman maiyafuain rep gorí gorí loi zai loi zai añza féler, engori féler, Mog farattú Mog dóri ar mari félai no faitto né? Loi zai añza féli engor, engor bodola loi ebbe aní de engori no faitto né? Noká gorí cíci. Ín hodin aire bút óiye, ítarattú añárattú aró bout kisíma, macállah, ziyán hékmot asé, tará yían adai gorér. Ér bútore ki asé? وفيه نظر. Ziín gorér ín or mazé ki asé? Nozor asé ítarar. Bout hékmot ókkol asé, ítara hékmot adai gorédde. Ó Allah, ítarar toufik douk Allah, ziín ki añára, ítara añárattú aró 10 guna beci buzér. ARSA ye tuaiyóre maijjé de ezzon nái. Ítarare maitto gele hénle maijjé de asé. Kuar bilot hoó, zero point ot hoó. Kintu tuai tuai target banai de hénle nái. Kintu lamattu molla sábe hoi diye, jazakallah khair. Molla sábe sáf gorí buzai diye. Hadisor misal diyére. Ei, hékmotor matahator mazé nizam mariye táka fore, sobor gora fore. Ei ham honnán hoddúrot yían molla sábe goijjé, har ham gorón accíl honnót, honnót gorér yían, ín báfiliba. Ar de asé eçé endilla gorónor moksod ki? Za tarár boitte tará zargói, tará tohón ítarare maitte aiccé de no, ítarar boitte ítara zargói. Gaittar loi só dóri ar adi manúic hodún, eçé honó átiyar nái, kiccú nái, adi manúic, zaddi manúic hodún. Zetún uniform no táke, hátiyar no táke, híba pablik. E decór mazé onora fulic bekkún eçé, e dec inor mazé sas buijja sára asó na. Eçé noóile uggúa fulic loi faibe, noóile zobadar loi faibe, adi fucák loi adi. Zetún híba diti táke, hétunor mazé íba hukumotor malik. Tóile ella diti sárar mazé zodi manúic uggúare dóriyore tui fálna goros, en hoiyóre hukumot gor, en gorí maille yían taaddi har óiye, taaddi har óibo. Yían buzí loiba. Ar asé endilla moksod ki? Endilla gura yíanor moksod ki? En hoilé íba boraira sailé ódode, kafer ókkolor propaganda. Ótla na? Ki en hoilé Bormai añáráre murubbi ókkolore loiyóre egowa gorí, ítarar brainwash goríyore Bangali apply gora baiye, Rohingyalla ham gora hóde yíanore gorónottú, nam dóronottú bolok diya baiye. Yían óilde Bormar siyasot. Tóile añára, ítarar azottu Bangali apply goijjé, Bangali apply goitté hoiyé yó, tóile tóile nane goru zorai zorai, thana cóukarir mazé miting gorí, Bangali apply goró, Bangali apply goró hoilé. Bangali apply gorí ziyán notija aiccé, hóraf notija, jonosar aiccé, tuáñra Bangali, Bangladecót zogói, thatkán di zogói. Héen hoilé hone hétunor mazé ítarare giya goitté diyé né? Añáráre to tuáñra, ítara sual goijjé né hono, añáráre to tuáñra Bangali apply goitté hoiyé, ehón Bangali apply goijjé, tuáñra añára Bangali hóde thatkán di zogói hoi apply goijjé de no goró, beggúnore saiththa fura mara, íba ki en hoi hono sual goijjé né no goré. Tóile yá yó endilla zadde manúic hodún ta ítara maitto giyé de héen no. ARSAr gún hotá ekkule farar. Farar de rastattú dóriyore ítarare eguwa gorónor, marónor, dóronor, ki hoódde suk nola félaiye enten hoó tin sair zonor. E baade, yíanor moksod ki? Yíanor moksod óilde ARSA ye taaddi kiyá no gorér, añára endilla gorír, añárar uore hámla gorouk. ARSA ye añárar uore hámla gorouk, añára yó alu huñsu goríyore zaré ite maramari gi. Libiyar mazé Amerika iferat goliyore, Libiyar Gazafi hókumotor mari félai, afosor mazé duwá guruf tuli di bam diyóre diyé. Ene Libiya e foijjonto lóti kiyamot foijjonto uzu ói no faribár. Héndilla ezonore ezone ducmon banai diyé. Ótoba ene Filistinor mazé Hamas, Hamas zagar mazé Mahmud Abbasor gurufore brainwash goríyore Hamasor hélaf banai diyé. E foijjonto lóti zindigi bór ettefak ói no faribó. Yá yó Bormá de Mogor plan de ki hoilé afosor mazé itarare lorabai. Afosor lora bade yían keéngorí ór ói faribó yían mazé de. Tóile andole, tuáñrar moksód, ARSOr moksód, tóile yían no hoói no faribá. Kiyá hoilé ARSOr moksód zodi Rohingya koumoré hók delon ódde óile, ARSAr moksód zodi hók delon ódde óile, tóile tuáñrare hámla goitté no aiyé de manúic hodúnoré dóri loi zonor moksód ki? Yían kiyá hoilé afosor mazé loraibár zibá Mog adde Bormar plan asé, híbare lebas híbare finái diyon. Finái dibálla sáda manúic hodúnoré zaiyóre dóriyóre eguá gorí mari dóri ikká tikká iín gorédde. Te Nobi Husainoré yían aiccé, hotodin baade yían óiye de. Nobi Husain loi miting banai, hór miting Nobi Husainor maincé gobá de añára mitingot uthí boiccí, eçé añáráre uçí motor guli sala cúru goijjé. Yíanor moksód ki? Afosor mazé lorai íbar noika ór, zal kiyá no der, petrol mari sail noika zoler. E híinore buzí faijjé de hétolla ek torfe sobor gorí táke de, yíane buzí loiba. Allaye toufik douk.